Ja cię siłuję by było. Yo, watch this. We're gonna hit wave. To jest dobre. Watch my fala. O kurde, patrz, zobacz. Wola! Patrz, patrz. O kurde, patrz! Ale dobre, wylwo. Tak się robi. Ale jaja, ale dobre. Kurde, nie było szans. O, shit. Była szansa, ale kurde, ręce o tak chodziło. To jest, kurde, ej! Ej, trzeba dętka trzymać, nie kurde, fruwać tak. Ej, wiesz co? Ja zrobię falę, trzymajcie się dobrze na dętka, nie próbujecie zwalić? Dobra. Zrobimy falę i będziemy skakać trochę, zobaczymy. Ale fajnie, tak bum, razem. Tylko uważaj na sznur. Trzeba wziąć Fred wracać.